Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Honorable Professor Dr. Dedi Hermun SPDMP as Supervisor Lecturer, Honorable Dr. Triatno SPDMSI as Examiner Lecturer, Honorable Dr. Iswandi Umar SPDMSI as Examiner Lecturer. And I would like to thank my friend for being pleased to enter the Zoom meeting of my test results seminar. Introducing, my name is Ilma Zulfina with student number 2318004. Will present the result of my thesis and the title, The Level of Preparedness of Student Facing Flood Disaster at Senior High School 1 Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province. Background in the research. Flooding is one of the most common natural disasters in Indonesia, including Riau Province, Kampar Regency. Particularly the Perhentian Raja area is one of the area prone to flooding. The impact of this disaster not only damage infrastructure and environment, but also threatens the safety of human life. Therefore, preparedness in dealing with flood disaster is very important, especially for students who are the next generation of the nation student. Student preparedness in dealing with flood disaster includes knowledge, attitude, and behavior in dealing with emergency situation. Problem formulation. 1. What is the impact flood disaster at Senires Luan Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province? 2. What is the level of preparedness to student facing flood disaster at Senires Luan Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province? 3. What is the strategy to develop student preparedness to face flood at Senires Luan Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province? Research and objective. 1. To know the impact of flood disaster at Senires One Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province. 2. Analyzing the level of preparedness of student facing flood disaster at Senires One Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province. 3. Formulating strategy to develop student preparedness for flood disaster at Senires One Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province. Research method. Type of research. This research use a mixed method approach. Research location, Senior School 1, Perhentian Raja, Kampar Regency Riau Province. Data source. There is primary and secondary data. Instrument test, validity test, and reliability test. Data collection technique. Impact of flood disaster at school, there is observation, interview, documentation. 2. The level of student preparedness to face flood disaster, there is questionnaire and 265 students. Strategy for developing student preparedness to face flood disaster, there is PGD or focus group discussion, questionnaire. Disebarkan ke BPBD, Desa Lingkungan Hidup, pemangku adat, LSM, university, teacher, and student. Data analysis technique. One, questionnaire scoring, terus index value determination, analytical hierarchy process. It can be seen that hierarchy structure in analytical hierarchy process. There are 3 criteria, 7 stakeholder, and 9 alternative. Research flow diagram. The research flow began with data collection, which consistent of primary data and secondary data. The data obtained is the process using SPSS and expert use software. After that, data analysis is carried out, followed by a discussion, and finally make a conclusion. Result and the research. 1. The impact of flood disaster at Senior High School 1 Perhentian Raja. Based on the result of interview in the field, Senior High School 1 Perhentian Raja is one of the locations that has been affected by flooding. The cause of flooding at the school is usually due to long period of high intensity rain. So that the so
The cost of loading at the school usually do long period of high intensity rain, so that the ditch behind the school overflow due to the flow of water from a large river, as well as drainage that might not be able to accommodate the rainwater it discharge. This flooding causes various negative impact on the school, both in physical and non-physical environmental aspect. Two, the level of student preparedness for flood disaster as Sunrise Kuwan Perhentian Raja. Based on the result of data collection in the field regarding the level of student preparedness in patching flood disaster as Sunrise Kuwan Perhentian Raja. The research was conducted by distributing this 65 questionnaire to students. Each questionnaire includes several parameters, namely knowledge, attitude, emergency response plan, state warning system, and research mobilization. Then the level of preparedness of student patching to disaster as Sunrise Kuwan Perhentian Raja is category is varied with an index value of 84%. Strategy for developing student preparedness for flood disaster research using the analytical hierarchy process method can be seen. The hierarchy structure consists of goal, criteria, and alternative. Three criteria and an alternative. They are criteria for the impact of flood disaster on school, the level of student preparedness for flood disaster, and strategy for developing student preparedness for flood disaster. After using the expert use software analysis, the high criteria is the strategy for developing student preparedness for flood disaster with a weight value of 516 in consistency 0.01. For the high priority alternative, namely conducting education and training on student preparedness for flood disaster with a value of 0,200. The lowest priority is improving the dredge system at school with a value of 0,044. Conclusion. The senior rescuan Perhentian Raja Kampar Agency Rio Propin relate to flooding so a mild impact on the physical and environmental aspect of the school. Two, senior rescuan Perhentian Raja Kampar Agency Rio Propin is was on the overall level of student. Preparedness was classified as very D with an average index 86,4%. Three, conduct education. Three, there are four main strategy prioritas, including conduct education training on student preparedness in patching disaster. Two, improving student in developing a responsive safe school program. Three, knowledge about flood disaster. And five, student involvement in disaster simulation exercise at school. For teachers should integrate material related to disaster preparedness, especially flooding, into relevant subject. Education on disaster management and evacuation procedure should be part of routine learning. Two, for students should be more involved in activity that aim to minimize flood risk. Three, for research. This research is so perfect, but on the other hand, the author believes that this thesis can also be a cause of benefit for anyone who read it. That's all from my research seminar. If there are mistake, apologies. Thank you very much. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, yang pertama silakan Pak Is. Baik, terima kasih, Bro. Di Sabtu, si ini nanti persiapkan betul. Ya, jadi dari sisi semangatnya ada bagus itu. Tapi tadi ada yang bahasa campur-campur dengan bahasa Indonesia tadi ya.
Ini nanti yang tampil berikutnya mohon diperhatikan. Kalau perlu dicatat juga. Ini dua 200 koma sekian itu bahasa Inggrisnya apa gitu. Ini Ya, karena mungkin sudah bagian terakhir udah grogi dia bro. Tapi nggak apa-apa. Semangatnya kita kita acungin jempol. Ilma. ya Pak. Eh pada dasarnya kalau di tesisnya sudah layak lah kita uji nanti Prof. Tapi kalau kita lihat acuan hierarkinya itu Ilma, eh, itu tolong digambarkan betul di yang di dalam Ilma Ilma ini kan pakai yang horizontal ya. Kalau dapat yang vertikal Ilma jelas mana yang goalsnya, goal strateginya, lalu kriterianya, lalu alternatifnya. Ya, boleh nggak dibikin angka saja, Pak? Lalu ada di deret ke bawah. Boleh saja kalau tidak muat. Kan alternatifnya kan panjang-panjang tuh, Ilma. Pak, Nah, bikin angka aja, keterangannya di bawah. Angka satu, alternatif satu itu apa, alternatif dua itu apa. Itu nampaknya Prof. Jadi rasanya beliau layak, sudah layak kita uji nanti untuk tesisnya ini. Terima kasih, Prof. Assalamualaikum. Terima kasih, Pak Is. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sebelum kita simpulkan, Pak Dek, silakan Pak Dek. Ya, makasih Prof atas kesempatan yang diberikan. Nah, tadi Pak Iswandi sudah banyak membahas tentang kontennya ya. Jadi kalau Pak Is sudah di konten, tentu saya di redaksional lagi ya. Nah, yang pertama itu di latar belakang. Nah, jadi dampak dari banjir itu terhadap aktivitas belajar ini belum nampak Ilmah. Jadi sedikit aja ya, nggak usah panjang-panjang ya. Nah, kemudian anunya apa? Cara mengutip ada yang pakai N, ada yang pakai dan. Coba dicek ulang lagi. Jadi harus konsisten ya. Apakah pakai DAA, DKK atau at all. Nah, itu konsisten semua dari awal sampai akhir. Oke, kemudian kata sambung itu tidak boleh di awal kalimat ya. Jadi kata sambung oleh karena itu, nah, itu banyak saya lihat di awal kalimat. Ya, jadi contohnya karena hari hujan, maka atau oleh sebab itu saya tidak jadi pergi ke kampus. Artinya kan kalimat itu belum belum habis ya. Nah, sehingga kata sambung itu usahakan tidak di awal kalimat ya. Nah, kemudian yang isi ini sudah sesuai Prof dengan tujuan yang ingin dicapai, tapi ada beberapa masukan juga ini sedikit ilmu, terutama di gambar. Nah, jadi setiap gambar itu dibahas, ya. Gambar, tabel, grafik itu dibahas. Jadi untuk dibuat kalimat pengantar, ya, untuk lebih jelasnya dapat dilihat pada gambar berikut. Nah, gambarnya kalau ada dia satu, dua, nah dijelaskan gambar 41A apa, 41B apa. Nah, jadi dari gambar berdasarkan gambar di atas 41A, di gambarnya apa narasinya, apa ceritanya. ya, 41B apalagi ceritanya. Nah, itu digambarkan ya, dideskripsikan atau dijelaskan, dinarasikan. Nah, ini saya lihat belum, belum ya, tinggal sedikit lagi dia. Kemudian ini banyak ke narasi aja sebenarnya sih yang masukan saya. Kemudian yang di tabel halaman 60 ya. Nah, itu ada angka ribuan, skor total 1.300, kemudian ada 325. Nah, itu sebaiknya rata kanan. Ya, jadi ketemu nanti satuan dengan satuan, puluhan dengan puluhan, ya, ratusan dengan ratusan, dan ribuan dengan ribuan. Nah, kalau rata kiri, ribuan dengan ratusan ketemu sama dia. Ya. Nah, jadi artinya tentu dicek ulang cara penulisannya. Kemudian interpretasi juga, ya, interpretasi hasil belum tergambarkan. Ya, kemudian yang terakhir di pembahasan. Nah, pembahasan itu saya belum lihat pendapat para ahli di sini.
Ya. Nah, jadi perlu pendapat para ahli. Boleh aja nanti temuan Ilma itu eh, mendukung pendapat para ahli itu sesuai dengan pendapat para ahli atau boleh menolak pendapat para ahli. Ya, jadi artinya mungkin kesiapsiagaan itu harus kayak gini, ya, kayak gini. Nah, ternyata di anak sekolah enggak seperti itu. Nah, buktinya apa? Nah, buktinya, nah di sekolah pemberhentian raja ini seperti ini kondisinya. Walaupun dia anak sekolah dengan kondisi lingkungan yang sering terkena banjir, nah mereka sudah bisa adaptasi sendiri. Sehingga mereka tahu apa yang mereka kerjakan pada saat bencana banjir datang. Ya, jadi pendapat ahli itu yang belum ada di pembahasan. Ya, paling tidak ada 3 atau 4 sampai 5 ahli di dalam satu tujuan. Ya, nah usahakan citasi tulisan dosen-dosen kita di sini. Ya, nah, usahakan. Sekian, Prof. Terima kasih, Prof. Tidak banyak, redaksional saja. Terima kasih Pak Dek. Berikut 2 orang dari mahasiswa, silakan. Silakan 2 orang dari mahasiswa. Masih belum berani untuk bertanya. Nanti pas Anda tampil nanti banyak orang bertanya nanti. Jadi sebelum banyak orang bertanya, bertanya dulu sekarang. Ada Siti Ruhani, Yulia, Titis, Andika, Etika, Ude Nuratul, Ningsih, Suci, Nuri, Maria, Nova, Diki Aryan. Dan banyak lagi satu persatu nggak bisa disebutkan. Andika ada pertanyaan silakan. Ada saran? Silakan jangan lama-lama, silakan cepat. Pak penguji aja cepat. Inuratul ada pertanyaan? Izin menyimak, Prof. Oke. Yulia ada? Nengsi ada pertanyaan? Jadi nanti ya kalau ada yang tampil setelah ini tanya mahasiswa itu. Jadi kebetulan Anda nggak mau bertanya, nggak apa-apa baru adaptasi. Besok bertanya lagi. Ini kan seminar hasil, kita tidak menjatuhkan, kita cuma membangun agar tesis ini baik. Jadi saran sangat diperlukan dari penguji dan mahasiswa. Jadi kalau tidak ada, besok-besok harus ada. Makasih Pak Pak Ade. Jadi Ilma banyak perbaikan tadi. Tidak apa-apa. Penting saya pun tidak bisa bahasa Inggris itu. Berarti Anda sudah berani tampil bahasa Inggris. Dan itu memang cita-cita kita di Prodi. Salah-salah sedikit itu biasa. Tidak apa-apa. Ada sasaran Pak Is tadi diperbaiki ya. Ada sasaran Pak Ade tadi diperbaiki. Bagus. Lengkapi nanti setelah perbaiki, lengkapi syarat untuk ujian tesis. LAS-nya udah keluar nilai semua. Kemudian syarat khususnya, lengkapi itu. Dan ujian kita laksanakan. Makasih Pak Is. Makasih Pak Dek. Seminar Ya, hasil kita tutup dengan membacakan Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau pamit. Ilma ada di Pamit. Padang. Terima kasih, Prof. Oke, Terima kasih. Pak. Ada, Ilma? Ya, Pak. Ada di Padang, di kampus. Enggak. Di Padang, Pak. Kalau ke kampus draftnya boleh diambil di tempat saya. Sudah ada coretannya, jadi nanti tinggal ngikut ini aja. Cepat diperbaiki. Dia Baik, redaksional aja. baik, Pak. Nanti saya ambil. Ya, terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak.